Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Anochi, un bia mas danki pa permití nos drenta den bo kas ku e programa presentá dor di Gerrit Schotte, lider di Movementu Futuro Kòrsou i na nòmber di Movementu Futuro Kòrsou trese e programa aki tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or di anochi riba djaweps n'e orario och'or pa nueb'or di anochi i riba djasabra och'or pa nueb'or di anochi. I promé ku nos bai over n'e tema djawe, diferente puntonan ku nos ta bai toka, e puntonan di kontakto durante di e programa Prohibí pa Lubidá. E selular pa manda mensahe di teksto sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, e BB-pen di MFK 29 CBA 135, e BB-pen di MFK 29 CBA 135, nos adrès elektróniko info@mfk.an, info@mfk.an, i di mes via di medionan sosial òf elektróniko, nos account di Twitter, ku ta @GerritSchotte, bo ta sign up riba dje i outomátikamente nos ta keda update bo ku tur e último detayenan. Nos Twitter account @GerritSchotte, facebook.com/SchotteGerrit ta e modalidat ku nos ta usa pa dokumentonan, videonan, portretnan, pa por duna bo informashon i balansá obviamente bo opinion riba diferente puntonan ku ta wòrdu toká. Nos Facebook account ku ta facebook.com/SchotteGerrit. Instagram, ku tambe ta un di nos modalidatnan pa por sigui via di portretnan ku ta wòrdu di upload, @GerritSchotte, esei ta Instagram, @GerritSchotte, i YouTube, nos kanal di YouTube, ku bo ta bai na youtube.com, bo ta teken Gerrit Schotte, bo ta drenta den nos kanal i einan bo ta haña tur e programanan ku nos a bin ta trese dilanti pa bo for di 5 di febrüari 2013 último. Bo por haña e programa tambe djawe, mañan den oranan di mainta, riba youtube.com. Ora bo bai na Gerrit Schotte, bo ta haña nos programanan digitalmente di upload. Pa esun ku pèrdè òf esun ku ke ripití. Esaki ahorita nos puntonan di kontakto pa bo mantené durante e programa. Obviamente, e selular SMS 5 18 24 58. I ayera, un dia kaminda di un forma nobo. Un forma nobo. Nos a bin ta propaganda e último 3 siman ku nos ta bai tene un reunion públiko. I el a tuma lugá. Ayera nochi, ayanan na Because Entertainment Center, nos a yega na un resolushon. Un resolushon ku e mayoria sintá den Because Entertainment Center ayera, 171 firma a sostené e resolushon ku nan a aprobá. I esaki tabata e meta. Un reunion kaminda nos lo a interkambiá ku pueblo. Kontestá preguntanan. Tuma opservashonnan. Konsehonan den nos direkshon. Pero tambe yega na un konklushon. I nos a yega na e konklushon. Un resolushon kaminda ku e pueblo presente den Because Entertainment Center, den su mayoria, a aprobá lokual ku finalmente a bira e resolushon di 3 di aprel 2013. I mi ta repas'el un bia mas pa bo, ku por ta no tabata por a tei presente ayera, den siman, por ta bo ta laborando, pero un gran mayoria di pueblo tabata tei representá einanan pa por a partisipá den reunion aki. I e ta tin ku tabata ta algu otro. E mester tabata ta un reunion kaminda no ta lider di MFK huntu ku su parlamentarionan, bestuur di MFK den un grupito di 20, 30 hende lo tabata tumando desishon. No. Nos kier a buta un plataforma kaminda abo por a aserká di un manera habrí, sintiendo bo mes liber di tur tipo di kompromiso i vosiferá bo preokupashonnan. I, huntu ku e mayoria ei, e grupo ei presente ayanan den Because Entertainment Center yega na un konklushon. I e konklushon aki a redundá den un resolushon. E resolushon di 3 di aprel 2013. I e ta bisa lo siguiente. Pueblo ta urgi kada un di e sinku parlamentarionan di frakshon di MFK den Parlamento di Kòrsou, liderá pa señor Gerrit Schotte, pa enkaminá ku tur energia un proseso determiná pa kambio i adaptashon di leinan ku lo kondusí ku pueblo di Kòrsou despues di elekshonnan liber i sekreto lo risibí un gobièrnu ku ta refleho di eskoho di pueblo pa kuater aña. Dos, Pueblo ta sostené e ideologia di MFK i ta suprayá sosten na un desaroyo kaminda e enfoke ta riba oumento di kalidat di bida, oumento di nivel di bida i mas koheshon sosial. Tambe, pueblo ta dispuesto pa sostené komo rekurso final pa enkaminá un proseso na un elekshon nobo. 3, Pueblo ta rechasá kategórikamente medidanan ku ta destabilisá outonomia i e proseso na emansipashon di Kòrsou. 4, Ta enkaminá un proseso pa sostené penshonadonan, ámtenarnan, personanan desabilitá i esnan den nesesidat, den un lucha pa hustisia. Pueblo ta determiná pa sostené esnan ku durante bida laboral a aportá i ta aportando na desaroyo di Kòrsou. I sinku, nos ta firma ku determinashon i ku amor pa pais Kòrsou. I den kareda di kuartu pa 11, ora e sekretariado enkabesá pa nos hurista Sheldry Osepa, nos abogado Sheldry Osepa, ku manera m'a bisa awe na diferente medionan di prensa ku a entrevistá nos, ku durante e último añanan a dediká hopi tempu na nos struktura estatal. Anto e ayera huntu ku Rodriguez, ku ta nos sekretaris di MFK, Roro, huntu ku Karin i tambe Sumanta, nan huntu tabata opservá e liña kòrá durante henter anochi di tur esnan presente. Anto pa final, nan tabata tin sierto formulashonnan kaba ku finalmente a wòrdu butá pa aprobashon na e sala i ku a redundá den e resolushon ku m'a kaba di lesa. I, den oranan di diesunor di anochi, nos a kuminsá basha nos firma. I mi tambe a firm'é. I pueblo a kuminsá duna su sosten na un resolushon ku ta reflehá e. Malkontentu ta reflehá e angustia, ta reflehá e proseso aktual ku nos ta bibando vooral den e último seis lunanan aki fervientemente. Traishon i mas traishon ku a kondusí na un gobièrnu abo vota p'e? Bo tabata sa ku lo a bai den e direkshon di forma un gobièrnu na lokual nos tin awe? Ku lo a bai over na introdusí, kanta i finalmente bai over na introdusí mas di 25 medida kontra abo? I ta esaki ta tur e temanan ku ayera a wòrdu tratá. Pero un introdukshon di mei ora i despues sala tabata ta di abo. Sala tabata ta di pueblo. I e realidat ta ku e reunion públiko aki ta un di e promé reunionnan públiko ku nos lo tene. Paso nos lo sigui drenta barionan di Kòrsou. Ayera nos a skohe un lugá manera Because Entertainment, pero next ta sigui barionan. Kaminda nos lo yega i nos lo habri e oportunidat pa pueblo yega serka. Pero no opstante ku e planning di e reunion públiko siguiente ta na kaminda, nos a prepará i a kaba e open house. Djasabra awor ayanan na Saliña, na sede di MFK, un open house di dies or di meinta pa dos or di mèrdia. Kaminda e resolushon ta riba mesa i abo por pasa libremente i duna bo sosten na lokual tin pará riba e resolushon di tres di aprel 2013. I shonnan, ayera anochi 171 firma pa duna inisio e sòldatnan ku a hasi akto di presensia ayera pa defendé nos demokrasia. Pero awe, durante di oranan di meinta i mèrdia, 40 firma mas kolektá. I asina aki, dia tras di dia, nos lo sigui drenta barionan, kolektando firma tras di e pensamentu, pa di bèrdat nos yega na un parlamento, e órgano ku sta su tarea di representá abo ku kurashi, ku vishon, ku sentimentu, ku humildat, ku un entrega total pa sirbi, respetá, ser leal, stima, defendé, protehá i kuida nos pueblo di Kòrsou, su interes, su bienestar, sin eksepshon. I esaki ta e trabou di un parlamentario. Traha e trabou ei ku mi a kaba di menshoná. Mi ta bolbe ripití, ku kurashi, ku vishon, ku sintimentu, ku humildat, ku un entrega total di traha pa sirbi bo, pa respetá bo, p'e ta leal den bo direkshon, p'e stima, p'e defendé, p'e protehá i kuida abo, nos pueblo di Kòrsou, su interes, su bienestar i sin niun klase di esepshon. I esei ta lokual e resolushon aki di 3 di aprel 2013 lo trese na vigor i implementashon. Mester trese un balanse na tur lokual awe nos a konosé den e último seis lunanan di e demokrasia ku awe nos ta presensiá. Pueblo ke un adaptashon den su leinan ku di bèrdat ta kondusí, despues di un elekshon liber i sekreto, p'e risibí un gobièrnu ku ta refleho di su eskoho i ku e ta sinta 4 aña. di gobernashon. Nos a bisa, ta bai tin gobièrnunan ku lo sinta tres luna, lo bai kas i lo bini un nobo. I palabra bèrdat, e gobièrnu no a dura ni tres luna. Anto ata Señor Daniel Hodge ta sali awor aki defendé tur dia den medionan di prensa pa trata di splika komunidat ku no ta pleita na pleita, ta gewoon ya ta asina e kos tabata planeá pa sosodé. Shownan no ta bèrdat. Nan a pleita, nan a diskutí, nan ta tin diferenshanan ku a kondusí ku e polítiko di mihó bo entrega bo retiru pa mi mes sigui hasi mi kos. I por ta, ta pasó a bai i a kaba nan dilanti ku e lei di basisverzekering, a bai i a kaba dilanti ku e lei di AOV. Nan a buska nuebe profeshonal pa pasa sierto leinan den fòrti pa finalmente nan ku nan diesun a base di traishon pasa e leinan den parlamento. Pero no, e preokupashon ta otro. E polítiko ku tres luna pasá a bende bo ku mester a bini un zakenkabinet, pero nan a yam'ele takengabinet, Pa nan no a ripití e mesun palabra di e dos parlamentarionan ku a tumba gobièrnu pasobra nan di ta profeshonal tin ku bin goberná, nan a kambia nòmber un tiki. Anto nan a disidí di yam'ele Takenkabinet. Tin ku no a kere nunka den e tipo di gobièrnunan aki. Un di nan ta mi persona. Mi di i mi ta bolbe bisa, es ku ta praktiká Polítika komo su trabou diario. Ku polítika ke men maneho. Ora bo tin polítika den bo kas ta bo reglanan den kas i bo yunan ta biba bou di bo polítika, bo reglanan, bo maneho. Polítika no ta nada otro ke maneho ku e gobièrnu ta hiba. Awor, dia bo bai elekshon. Bo pidi pueblo pa vota pa bo. Duna bo e sosten. Duna bo e voto di konfiansa. Anto despues ora bo haña su voto bo disidí di buta un tim kompletamente nobo. Bo ta pasando en realidat un brevet van onvermogen. Bo ta pasando bo mes un diploma di inkapasidat. I si te i si t'esei ta lokual ku nan tabata kier a hasi, Nan a logr'é. Helmin Wiels, Alex Rosaria, Humphrey Davelaar i esun kòrta asiento di Partido par, Glenn Sulbaran, nan a pasa nan mes un diploma di inkapasidat tres luna pasá. Anto de paso, nan a haña e kuenta presentá tambe. Paso despues di tres luna, e realidat ta ku e kos no ta funshoná. Anto ta p'esei a bisa nan, Bo sa, baha na nèchi, promé ku e kos bira mas maos. I nan a baha. Pero nan asuntu ku nan taken kabinet. E situashon aktual ku nos ta bibando den dje, kaminda hende ta traishoná hòrta asiento, ta buta ku abo. Pueblo ta haña gobièrnunan ku ta bini ku kosnan ku nunka nan no a presentá bo den un plan di gobernashon. Ora nan a drenta bo bario, ora nan a bati na bo porta di kas òf ora bo a bai nan sede pa kalke charla ante porta di elekshon. I ta p'esei Movementu Futuro Kòrsou a disidí ku djawoki padilanti ta bai tin reunionnan públiko, kaminda nos lo habri porta i lo bo ta wèlkòm pa bo t'ei presente. Nos sede djasabra awor lo ta habrí pa un open house di dies or di meinta te ku dos or di mèrdia. Skucha e invitashon den bo direkshon. Ami a firm'é i awor mi ta invitá abo pa bo tambe Firm'é! Djasabra awor, seis di aprel, for di dies or di meinta te dos or di merdia, na sede di MFK den Saliña tin un open house pa abo tambe bin firma e resolushon ku a keda aprobá i firmá den e reunion públiko di tres di aprel último. Nos ta konstatá ku e sala aki den un gran mayoria ta aprobá e Kòrsou, prueba bin firma i sostené, pasó esaki no ta loke nos a vota p'e. Djasabra meinta di dies or pa dos or di merdia na sede di MFK. Ami a firm'é i awor mi ta invitá abo pa bo tambe firm'é. Movementu Futuro Kòrsou, awor mas ku nunka! I sí, shonnan, ami a firm'é. I e documento ta cla pa bo tambe firmele. Djasabra awor i eigenlijk tur dia. Mañan tambe. Karin, Rosetti, nan ta na sede. Nos sede ta abrí di djaluna pa djabièrnè tur siman di ochor pa sinkor di atardi. I esei ta asina for di dia MFK a lanta komo movementu polítiko. E formularionan t'ei, bo ta pasa na sede, sinti bo na kas, pasa firma i duna bo sosten pa e bagabunderianan ku ta sosodiendo p'e ultimo seis lunanan terminá for once and for all den e pais aki. I nos tin tempu. Nos tin tempu pa nos prepará tur lokual nos tin ku prepará. Pero komo ultimo rekurso tambe, si akaso nos tin ku obligá Ku preshon di pueblo pa bin un elekshon adelantá, esaki tambe ta forma parti di e resolushon. Ke men, e proseso aki ta un proseso kaminda abo ta tuma bèk e poder ku abo komo pueblo tin na momento ku nos uni nos forsa i pensamentu tras di un kousa. I e kousa ta masha simpel. No laga Kòrsou slep bai for di nos man, pasobra nos no lo rekonosé e Kòrsou ku sierto hendenan ku ta pretendé di yama nan lidernan den e komunidat aki ta hasiendo n'e momentonan aki ku nos Kòrsou. Kòrsou ta di nos tur. Laga nos kue i manifestá ku nos no ke tur lokual ta sosodiendo na e momentonan aki. Nos tin ku rechasá kategórikamente medidanan ku ta destabilisá nos outonomia i e proseso di sigui emansipá nos mes komo un pueblo. I esei ta lokual ta nos trabou i nos tin e kurashi. I ayera MFK a trese un modalidat nobo, un reunion públiko, un plataforma pa abo, abo, pa bo ekspresá bo mes, no dilanti porta di elekshon, no, durante henter e proseso. Yega serka bo, sigui skucha i tende tur lokual ta bo preokupashon den bo kas i di bo famia. Pero djasabra, un momento speshal den tempu. Den bo ora liber, pasa ayanan na Saliña, na sede di MFK, di dies or pa dos or di merdia. Mi ta warda bo. Mi lo t'ei. I mi lo kompañá bo na momento ku bo tambe, manera un bon patriota, ta firma e resolushon di Because Entertainment Center tres di aprel 2013. I sí, shonnan, e reunion públikonan ta bai sigui, pasobra e trein aki no ta para. E proseso aki ta un proseso kaminda mañan, por sierto, ta bai selebrá 75 aña ku nos konosé un órgano parlamentario den nos pais. I bo ta puntra bo mes, Kiko ta lokual realmente un parlamento ta nifiká pa abo? Kiko e ta? Kiko ta e tarea? Ta e añanan ku un parlamento tin ta importante? Òf loke realmente ta importá ta kiko un parlamento a. i ta representá i a i ta kontribuí pa Kòrsou i su pueblo. I segun mi, ta lo último ku mi a kaba di menshoná. Anto analisá kua ta e kontribushon di e parlamento aktual den su mayoria e último seis lunanan aki. Nos a konosé dos presidente di parlamento aña pasá. Nos a konosé dos visepresidente di parlamento aña pasá. I nos a konosé asta un konfushon total den e pais aki ku dos promé minister den nos pais ku a nase dies di òktober 2010. Nos demokrasia e ta wòrdu bon sirbí? Shon nan tin hopi trabou. Pero den tur lokual tin ku sosodé, abo tin ku forma parti sentral di tur esaki. Nos no lo permití ku sierto ladronnan di asiento ta disidí sin pretendé di atendé ku bo pensamentu. Atrabes di MFK, atrabes di boso lider, ami, Gerrit Schotte, bo bos lo yega i lo resoná. I bo firma di sosten tras di e resolushon di tres di aprel 2010 lo haña mas i mas e forsa nesesario. I aki tres siman nos lo tin 2000 firma. Aki dos luna nos lo tin 6000 firma. I asina nos lo sigui. Nos tin tempu sufisiente promé ku nos yega den e proseso demokratiko aki ante porta di un elekshon nobo. I na momento ku nos yega einanan, shonnan, bo firma lo ta e preshon riba kalke polítiko p'e atendé na drechi ku tur lokual bo pais tin ku representá na bo komunidat, sea komo parlamentario, sea komo minister den e ròl ehekutivo den bo pais. I shonnan diferente akontesimentunan, bishitanan, formalidat, manera m'a bisa na komienso di siman, bishita seka señora gobernadora, un formalidat, pero desaroyonan. Aparentemente e vrum vrumnan último ku tin ta ku ke saka Helmin Wiels for di gobièrnu. Anto hinka man i tambe Partido par pa remplasá e sinku asientonan di Pueblo Soberano den e koalishon aktual di 11. Sí, esaki ta e último vrum vrumnan ku ta bezig ta lora den arena polítiko, pero un ta solamente traishon a kai den direkshon di votadónan di Pueblo Soberano, pero ta e totalidat di e gobièrnu aktual ta traishonando e komunidat aki, ta implementando medidanan ku lo masakrá i asta lo kondusí na un bia mas un pueblo ku un pensamentu di bandoná su dushi Kòrsou pa e bai buska e mihó bibá atrobe otro kaminda. I esaki ta ora, unu, tin falta di kreatividat. Dos, tin gruponan ku ta dirigí esnan ku ta bin dilanti pa buska e voto, pero ora ta yega riba e stul di poder ta otronan ta dirigí i obviamente nan agenda ta wòrdu kumplí promé ku yega beurt di esun di bo. I tres, obviamente ora bo tin un gobièrnu ku ta yega na un totalidat di un mayoria a base di traishon. Un hende ku ta bisa bo ku e tin niun hende di konsultá kuné i p'e e trabou ta fásil ora di tuma e desishon di subi e OB i haselie 9% den bo direkshon. I ayera, señor Gilmar Pek Pisas, ku ta forma parti di e komishon finansiero den Parlamento, a hasi akto di presensha 10 or di meinta den un reunion. Kaminda un sektor den nos komunidat ku ta sinti ku e lo wòrdu afektá na momento ku OB subi ku 9%, pasobra por sierto den nan. Den nan bracket di negoshi, bo tin tambe ku e OB ta move den e sistema di schakel. Nan ta importá, nan ta rebendé i na momento ku e OB bai un bia, importadó ta bende, esun ku finalmente ta bende ku e konsumidó final, e ta e ta kobra, invoice, e 9% riba e total, pero na momento ku e ta bende ku abo, esun ku ta kumpr'é for di importadó, e ta bolbe paga e 9% riba e 9% ya kaba kobrá na momento ku e importadó a bende e toko òf e supermerkado. I bo ta haña bo ku un situashon kaminda e OB ta multiplifiká su mes dos bia i bira un OB di 18%. I e koki ta bai trese konsekuenshanan devastador, funesto. I nan a deklará ku den e sektor aki ta bi ta traha 2000 persona awe ku ta habitá su mes akinanan na Kòrsou. I nan ta preokupá. I nos tin ku ta preokupá. Pasobra, manera nos tur sa, e medida aki ta simplemente pa gobièrnu por haña kobra 17,8 mion florin mas di ingresonan anual den kaha di gobièrnu. Esaki ta OB 9%. I di otro banda bo tin e grondbelasting pa 10 mion florin mas. Pero, t'esaki bo ta haña. I mi no por kansa di ripití ku t'esaki ta e motibu, e motibu real pakiko awe pueblo di Kòrsou ta eksperenshando e gobièrnu aktual. Bo tin un gobièrnu ku no tin kunes. Pasobra, eigenlijk, bo tin un base amplio ku a traishoná tur su votadónan. Bo tin e mayoria ku a wòrdu alkansá ku un robo di un asiento i bo tin e otro un banda e partido, den e kaso aki pais, liderá dor di Alex Rosaria, ku eigenlijk semper a pensa ku e modalidat fiskal ku e úniko manera pa bo tin mas ingreso den kaha di gobièrnu ta dor di introdusí belastingnan nobo pa asina kaha di gobièrnu por kobra mas. Di stimulá ekonomia nos no ta tende nèt nèt nada. I, manera nos a bisa den e último programanan di Prohibí pa Lubidá, shonnan, mester tin banda di kalke akshon ku por por konsiderá medidanan den direkshon di un pueblo den kalke pais, bo mester tin un pakete pa stimulá ekonomia. Manera nos ta yam'el akinanan flankerend beleid. I tur esakinan awe te ainda ta karesé den e papiamentu di lokual e gobièrnu aktual ta prediká i ta hasi. I sí, ta indikando ku ke saka Wiels i Pueblo Soberano for di e gobièrnu aktual di 11 pa hinka man ku tin dos asiento i par ku tin tres asiento pa asina nan huntu duna bèk e base di un gobièrnu di 11. Pero esaki no a kambia nada. Paso ketu bai bo tin un gobièrnu di traishon. Un gobièrnu formá ku un asiento hòrtá. Un gobièrnu kaminda e minister di Finansas ta bini i juist ta wòrdu sostené dor di esun ku a hòrta e asiento di su partido, señor Glenn Sulvaran. I shownan tur kos ta indiká ku e 11 den un konstelashon nobo, kos ta bai sigui mesun kos. OB 9%, grondbelasting, pasobra t'esaki ta lokual e gobièrnu a gasta su tempu e último seis lunanan aki. Gabinete Betrian ku a drenta 29 di sèptèmber, 31 di desèmber Hodge ku a drenta ku su tim di profeshonalnan, anto seis luna pasa. Nan tur dos, un a bai kas kaba, e otro ta bayendo kas. I kiko tabata e resultado di e gobièrnu? Medida i mas medida. Anto kiko ta bai pasa awo ku un koalishon nobo? Kos ta bai kambia? Nan ta bai shòbel tur kos bèk? E akuerdo di gobernashon ku a wòrdu firmá na Brionplein ku un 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 representashon di pueblo pober kaminda firma riba 12 12 12 un dokumento, kiko ta bai pasa? Ta bolbe bin un akuerdo di gobernashon nobo? Kiko ta bai sosodé? Ke men, pueblo, nos ta bolbe yega na e mesun kos ku ayera ayanan den Bicos Entertainment Center a bira parti di e resolushon. Mester bin un reforma elektoral. Mester bin un kambio. Nos mester haña garantia ku lokual ta bo ekspreshon di bo voto ta refleho di bo gobièrnu mañan i ku bo gobièrnu skohé ta goberná kuater aña. No kada tres luna òf kada seis luna tin kaida di gobièrnu. I mi ta kòrda manera fresku den mi memoria, na 2006, ora mi ta tin e oportunidat pa sirbi komo diputado di Ekonomia i Turismo pa dies luna i mei un gobièrnu. I kaminda ku e promé historia ku gezaghebber señora Lisa Dindial a duna nos den Bestuurscollege ta ku nos tabata ta e di ocho òf ta di nuebe Bestuurscollege ku el a wak den ménos ku kuater aña. Shownan, gobièrnunan tabata kai kada aña práktikamente den su dies añanan komo gezaghebber el a mira entre ocho òf ta nuebe òf ta dies gobièrnu diferente, koalishonnan formá di tur manera presentá ta goberná nos pais. Anto, nos a kere dies di òktober 2010, esaki lo a pasa pa historia. Pero no a dura muchu. Den e último dos aña i mei, nos por bisa práktikamente nos lo konosé kuater promé minister. Tres eks promé minister i un promé minister ku lo drenta dentro de muy poko. I shornan, e konsekuensha di kambionan di gobièrnu kada be pa motibunan di pleitamentu, lucha pa poder. Magina bo, bosan sa kiko ta e diskushon nobo den e koalishon? Miéntras nan ta disidí ku esun ta traishoná e otro, hinka otro un plug di sinku asiento den sí òf nò? Tende kiko e bankario, señor MC Tromp, a pidi un lider di koalishon. Aparentemente tin un deskordia, un problema, un, na nos bisa, señor MC Tromp no gusta, director di Banco Central no gusta e actual director di Corpodeco. Anto el a pidi e gobierno actual, un di su lidernan den e coalicion, pa manda e director aki cas. Pero magina bo con leu e cos a bay. Un di e otro lidernan di, Ok, lo mi por dumei na e desishon aki bou di un kondishon, si bosan sostené pa mi kita e direktor aktual di Curoil. Mi ta ripití, Direktor aktual di Banko Sentral ta pidi lider di un di e partidonan den koalishon awoki pa wak un manera pa kita e direktor aktual di Korpodeko for di mapa. En gust'é, en ke p'e-teinanan. Un otro un lider di koalishon ta bisa, Oké, mi lo por bai eens k'esaki si bosan sostené mi pa mi kore k'e direktor aktual di Curoil. Shonnan, mientrastanto abo ta preokupá ku bo OB di 9% ke gobièrnu ke pasa, ke grondbelasting ku nan ke subi, bai evaluá balor di bo kas a base di un balor ekonómiko di bo tereno i bo kas, ámtenarnan ku ta bai konfrontá sinku medida nobo den su direkshon, halvering di vakantie-uitkering, Vriesmentu di indexering, vriesmentu di loontrede, eliminashon di indexering i eliminashon di loontrede, nan no ta preokupá ku bo angustia, awor nan ta negoshando kon esun ta yuda esun pa kita un direkteur. ku tal hende no gusta, ante otro ta bisa, Mi ta sostené kon tal ku bo kita i duna mi e sosten pa mi kore ku e direktor di Curoil. Analisá kiko e poder di gobernashon ora bo a duna e polítiko su trabou tin ku nefiká. Kiko su trabou tin ku nifiká? Un ta representá bo ku kurashi, ku vishon, ku sentimento pa su trabou, ku humildat, ku un entrega total pa traha, sirbi abo, sirbi abo, respetá abo, ser leal na abo ku a but'el einan, stima abo, defendé abo, protehá i kuida abo, nos pueblo, pa bo interes i bo bienestar, sin esepshon, prevalesé komo e meta prinsipal tur dia bèk di nobo. No ta esei ta e trabou di e polítiko na bo nòmber? Pasobra bo ta delegá mi ku bo voto pa mi bai hasi e trabou. Pero mi por traishoná bo di e forma aki? Pasa bo un andanada di medida. 20 ku te ainda nos un tende. Te ainda nos no haña dokumento. Nos a manda puntra. Señor Américo Todey, parlamentario pa MFK, a manda un karta. Pero nos no sa ken ta bai kontestá nos. Si ta Hodge o ta ken otro. Nos no sa. Nan ta rumbo pa kas. Pero mientras tanto, nan ta pensando un bia mas kon pa konspirá kontra un direkteur ku nan no gusta. Ante otro tambe a sali ku un nòmber, mi tampoko un gusta tal, bo ta yuda mi kita efe trabou? Ku bo yuda mi kita esai efe trabou, ami ta yuda bo kita esaki efe trabou. Shonnan, Esei ta sosodiendo awoki den Fòrti i den senonan di partidonan polítiko ku awe ta sostené e koalishon aktual. I bon ta komprondé ku bo tin ku bin firma e resolushon aki anto purá. Mester kaba ku e bagabunderianan aki. Mester trese trankilidat di bèrdat. Trankilidat di bèrdat, pas di bèrdat. Pero no dor di esun ku ta grit'ele di boka pafó. Abo buta bo òrdu den kas. Abo, abo por buta òrdu den kas. I bo sa kon? Mester stòp ku e formamentu di koalishonnan aki. Bo ke forma un gobièrnu? Form'é promé ku mi vota pa bo. Mi ke weta E koalishon promé ku bo vota pa bo. Mi ke wet'é despues. Promé ku mi vota pa bo mi ke weta ken ta uní ku ken. Nos ta bai un dos buèlta, manera nan konosé na paisnan manera San Domingo. Dos buèlta. Primera buèlta, ah bon hala e porsentahe ba kai afó. Partidonan ku no haña representashon di porsentahe representativo ta kai afó. E dos grandinan ta bai p'e segunda buelta. Anto den e di dos buelta, bosan hala bola i forma koalishon promé k'e pueblo vota pa bo. Abo tin ku sa ki tipo di gobièrnu bo ta bai haña promé ku bo vota. Bo tin ku haña sa ta kua lider ta bai liderá bo pais promé ku bo bai vota. P'esei mester bin un reforma elektoral. Mester bini kambio. I si, partidonan ku kue un asiento, kue dos asiento, nan a pèrdè. Nan no a hale. Nan no a hale. I pueblo, esnan ku hale, ta esnan ku por bai e di dos buèlta. I si, no ta nos ku ta parlamentario awe ta disidí si esaki lo sosodé. Ta abo. Abo su firma, abo su konvikshon pa un kambio real pa trese eki un balanse nobo, ekitativo den e komunidat aki i kaba ku e desòrdu aki for once and for all. I desaki ta e mensahe. Ku ayera 171 patriota ku ta tin e oportunidat di yega Because Entertainment Center a vosiferá tambe na bo nòmber. I abo por bin buta bo sosten tambe tras di e dokumento ei. Pasobra mester kaba ku e desòrdu aki. Ku koalishon ta forma base i ta funshoná na Hulanda, great, bunita pa nan, pero aki na Kòrsou e no ta funshoná. E no ta funshoná. E solo hecho ku hendenan por hòrta asiento ku apenas doshen voto i bai determiná rumbo di bo pais ta indiká bo ku mester bini un kambio. I e liña ta abrí, sinku diesocho, 24 58. Manda bo mensahe bisa sí, mi tambe ta sostené e resolushon p'e kambio real bini kaminda ami ta para e desòrdu ku nos tin ta biba den nos pais. Djis bisa mi sí. Sinku 18, 24 58. Laga nos tende un bia mas. I de paso manera m'a indiká na bosan kaba e formularionan, e resolushonnan t'ei. Djasabra awor, speshalmente pa bo, un open house. Yega! Nos lo dal un un kòfi, nos lo bebe un sòpi mèrdia huntu pa tur lokual nos tin di kòmbersá. I lo mi t'ei. Lo mi t'ei presente. Pasobra mi tampoko un por paga e dos florin ku 44 sènt di e liter di gasolin na pòmpstashon. Mi tampoko un por. E ta hasi tur hende doló. E dos florin ku 13 sènt. Awe mi ta tin tres shofèr di bùs na sede di MFK. Indikando ku nan a tènk 75 florin meinta i pa 2 or di mèrdia nan ta bisa ta tènk 75 florin atrobe di diesel pa nan por kumpli ku nan trabou. Sinku 18 24 58. Bisa mi si mester bin e kambio real pa nos kaba ku e desòrdu ku nos tin awe den nos pais. I nan ta drentando un trayocho, bonochi si, si mi ta sostené. Un a bisa, prohibí pa lubidá ku ayera MFK a haña muchu mas hende ku e tres lidernan i e buladó di kurá a haña dia nan a firma e regeerakkoord na Brionplein. Prohibí pa lubidá. El a buta su nòmber tambe pero mi ta reserv'é. No si sa. Saludo na bo. I e proseso ta sigui i t'abo ta lider'é pueblo. Abo ta lider'é. I e nan ta drentando trae otro, sí, mi tambe. Mi ta sostené, sí, sí. Sinku 18, 24 58. Manda bo sms, sí. Mi ta sostené, sí. Mi ta bin firma. I yega. Nos lo t'ei. Pasobra manera mi ta ta indiká, nos tur ta kremenchando. Pasobra tin medidanan na kaminda. I barí di krudo ta sigui subi. I gasolin ta sigui subi. Anto nos ta buska manera. Ami awor aki ta usa un produkto. Kon yam'é? Extreme Fuel Treatment. Mi ta basha un tiki den mi tanki ora mi bai tank. Un beki mi tin bai tank. Mi ta bai pump station. Vandis, claro. Como ta wak? Unda mi ta bai, Sumanta? Vandis mi ta bai. Mi por bai un otro caminda. Ta Vandis mi ta bai. I prome ku mi tank, mi tin ke e produkto aki. Un produkto ku ya kaba na Kòrsou, m'a kompra di mas di 300 hende ta usando pa baha nan gastunan. Hendenan ta eksperenshando 30 pa 50% di efisiensia. Outonan ku tabata gasta 750 florin na gasolin pa luna, awoki nan ta pagando 400 florin pa luna. Sí? Mi no ta pèrdè nada di gana. Ma bai wak tur dokumentashon, dokumentonan. M'a komprendé tin kompanianan di kontratista grandi ta usa e kòki pa 20 aña kaba. Pa nan por tin efisiensia di konsumo di fuel den nan operashonnan. I mi tambe a kuminsá hasi uso di dje. Extreme Fuel Treatment. Pasobra no tin otro opshon. Ta mi mes tin ku buska e opshon pa mi benefisio pa kuminsá ku. Paso ke gobièrnu aki mi impostens riba nèt nèt nada. Nos tur ta pa nos kuenta. Pero MFK t'ei. I MFK sa ke man ayera e plataforma prohibí pa lubidá tur lokual a wòrdu primintí. Kuantu kos lo wòrdu hasi pa abo sinti bo mes mas mihó den e pais aki? I nada di e promesanan ei awe no ta sosodiendo bou di e gobièrnu aktual. I shonnan, tin alternativa. Tin hopi alternativa. En bes di praktiká lokual ta e kos mas fásil ku tur gobièrnu por hasi, subi belasting pa asina mi por dèk mi burakunan den mi kaha di gobièrnu. Pero pueblo keda pendiente pasobra e claim miyonario di hospital abo no ta bai pag'ele. MFK lo sali na bo vanguardia pa evita ku abo lo tin ku paga e prijs di e desishon makabro, e mal desishon ku Wiels, Rosaria, Davelaar i Glenn Sulbaran ta preparando pa tuma kontra di abo. Anto no lubida ku e intenshon awoki ta pa saka Wiels mandele oposishon anto pa hinka man ku par den e gobièrnu di diesun. Anto pa e ora ei nan sigui dal bai ku plannan ku a wòrdu prepará. I mi ta spera ku tin partidonan, konseho di partidonan ku lo sabi di indiká na nan liderato kiko ta lokual realmente ta kumbiní nan partido, pueblo di Kòrsou en general su interes. Paso e verhaaltjesnan di kuenti drenta gobièrnu pa goberná, ku kos lo bai otro. Paso e konstelashon a kambia, shonnan, nos a weta tur e kosnan ei. Been there, done that. Been there, done that. E kos aki no ta funshoná. Ante fiesta manera stula dansa aki di kambia kita esun kita te tu pa ponerme yo, e fiesta ei tin ku kaba. I abo por kabele. Bin buta bo firma. Mi ta warda bo. Sede ta bri tur djaluna te ku djabièrnè. I djasabra awo mi ta abrié speshalmente un bia mas pa abo, pa abo yega yananan i bin buta bo firma. Nos tin ku trese trankilidat den nos pais. I no ta niun lider polítiko den e pais aki ta trese trankilidat pa abo. Abo ta trese trankilidat. Abo ora bo kuadra kon ami tin ku manehá e poder ku abo ta duna mi. Si no, nos lo sigui wòrdu traishoná i lo bo sigui haña gobièrnunan di traishon, ku ta esnan ku lo bai den historia ku nan a praktiká e pió medidanan kontra di abo komo pueblo di Kòrsou. I ta p'esei, skuch'é un bia mas, a tin invitashon aki pa bo pa djasabra awor, seis di aprel 2013. Skuch'é. Invitá abo pa bo tambe firm'é. Djasabra awor, seis di aprel, for di dies or di meinta te dos or di merdia, na sede di MFK den Saliña tin un open house pa abo tambe bin firma e resolushon ku a keda aprobá i firmá den e reunion públiko di tres di aprel último. Nos ta konstatá ku e sala aki den un gran mayoria a aprobá e Kòrsou. proyekto. Bin firma i sostené, paso esaki no ta loke nos a vota p'e. Djasabra meinta di dies or pa dos or di merdia na sede di MFK. Ami a firm'é i awor mi ta invitá abo pa bo tambe firm'é. Movementu Futuro Kòrsou, awor mas ku nunka! Korekto. I nos ta warda bo. Ayanan na Saliña Lindbergweg, banda di Studio 99. I un bia mas, manera semper, ora nos ta den juist temanan kayente, kaminda ku nos, en todo kaso bo por sinti ku e tenshon, e sentimentonan ta subi pasobra nos ta hasi e trabou aki ku pashon. Ku hopi pashon. I un trabou ku na un dado momento mi ta indiká na bo ku si bo no tin pashon, anto bo no ta stima lokual bo ta hasi, bo no por hasi e trabou aki manera abo meresé. I ta p'esei ayera den Because Entertainment Center m'a Comunica, ma share cu tur esnan cu ta tey presente, pero e miles y milesnan tambe cu ta scucha e frecuencia aki tan scucha Radio Mas 99.7, cu ayer a transmiti e programa aki, e programa di ayer anochi den su totalidad. Y e conclusion tabata ta lo siguiente, Si e mundo di politica no ta bo pasion, ni bo motivashon pa bo trabounan pa kambionan real den nos pais Kòrsou tuma lugá, keda leu for di dje. Keda leu for di dje. Si bo a kere ku aki ta un kos pasahero ku bo ta bai drenta pa bo wak kon e kos aki ta poder polítiko, poder pa gobernashon, sòri, lo bo sali ku bo kara kòrtá. Lo bo sali tachá. I sí, e mundu polítiko, ora bo ta praktik'el ku pashon i motivashon pa bo trabounan pa kambionan real pa Kòrsou, bosan tur por sinti'el. E pais ta bai den otro direkshon. I bosan ta kòrda ta pakiko a tumba Gabinete Schotte? E gruponan tabata bisa ku nos tabata bibando den un situashon di hopi frikshon. Awe, ki nos ta bibando den dje? Ha? Medida i mas medida. E ministernan sintá ei den nan, sea ta profeshonal òf no profeshonal, nan a sali skucha ifó kiko ta bibando? Elgin, abo por paga e dos kuarenta i kuater na pòmpstashon? Baisikl bo ta kore awor? Scooter. Wat den? Ta kere ta gaña ta gaña mi. Pero e ta kremenchá tambe, di un manera of otro. E ta wak, e ta kuminsá hasi carpooling. E ta kuminsá wak ken por dun'é un kabei bote laga su auto na kas luma. Of e tambe ta kuminsá usa e produkto Extreme Fuel Treatment. Wak e tambe por skapa trinta, kuarenta por shento di su konsumo di gasolin. I shonnan. Ora bo tin un gobièrnu ku ta kèr pa bo, e ta usa su skoudernan hanchu i e poder di gobernashon pa kuida bo, pa duna bo e rèspèt ku bo meresé, pa duna bo e kuido ku abo meresé den tur aspekto. Buska pa bo tin e gobièrnu ku bo meresé. Bo voto no por bai bek niun bia mas envanamente den un urna electoral na momento cu bo ta haci uso di bo derecho democratico den un eleccion liber y secreto. Ta p'esey, duna mi e sosten necesario caminda cu bo tambe ta buta bo firma tras di e resolushon di tres di aprel 2013. Laga e firmanan sigui bola riba e dokumentonan aki, ku na un dado momento nos lo presentá e pakete di tur esnan ku ta sostené e kambionan real ku lo kaba ku e desòrdu ku nos tin den nos pais. I nos a yega na final di e programa aki i mi ke yama bo un bia mas danki. Danki pa permití nos drenta den bo cas, den bo seno di trabou of den bo auto, yegando bo cas of bayendo trabou. Danki un bia mas pa permiti nos papia cu bo. E siguiente reunion publico lo wordo anuncia pronto, di e manera cu nos a binti haciele tambe publicamente pa bo sa na unda nos lo contra otro den cua bario. Y corda, djasabra awor nos ta warda bo ayanan na sede di MFK y pronto lo bo por sigui e programa ta aki tambe atrabes di nos canal di Ustream dot TV, un canal digital di television pa bo por sigui tambe nos programacion no solamente via di e frecuencia tan scucha 99.7 pero tambe view-e atrabes di Ustream dot TV atrabes di nos modalidadnan digital cu pronto nos lo presenta boso e adres. Di manera nos a dispidi semper hunto cu nos amigo Levi Silvani y tambe que en paz descanse Hemayel Martina. Sumanta, Gerrit. Bonochi. Ancestronan preocupa, mi ta invoca boso pa escolta y yuda nos emancipa, sin odio ni vengansa, ma cu amor. Y e piedra aki su preciosidad por resalta y mundo enter scucha, ora criaturanan dje paraiso aki cu orguyo grita, Ami! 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 Si abo ta Kòrsou.